sha na, hpu na hpun na, hkum sumhpa shi jaw ya, Karai a chyeju. San sumru hti n dang lu, Karai a chyeju. Ngai shakawn na, ngai shakawn na, shi chyeju, shi chyeju kaba. Yawng a matu ngwi pyaw kabu gara mai ai, Chyoi Pra Hkan sa laban nhtoi rai ga nna shawng nna shakram yu nngai re. 14 lang na shakawn kungdawn hta e, shakawn kungdawn shara wa gaw hpa baw tsun a ta nga yang, mana ai wa gaw Karai Kasang n nga ai, nga nna shi a hkraw e tsun nga ai. Ding re ni ga hku byin na ta nga yang, shanhte tsam mat nga ma ai rai nna, matsat shapat lai len hkan nang nga ma ai, kadai mung kaja ai ngu n galaw ma ai. Nga na tsun ai ni a na prat a na, akyang lai len hte e, shanhte a na jahtum jalai na mahtai a lam hpe e, shakawn kungdawn shara wa gaw ning nga tsun da nga mi ai. Rai yang e, dai ni anhte Karai Kasang nga a mung chye ai, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hku na prat hkrun lam hpe gaw gap nga ai ni na sanggawm sa lam hta, kaning rai na hkawm sa na ga law. Shakawn kungdawn shara wa tsun ai gaw, tsam mat ai da, Karai Kasang a lam hta n hkan nang ai ni a na sanggawm sa. Rai yang gaw, Karai Kasang a lam hta hkan nang ai ni a na sanggawm sa lam hta gaw, kaning re bai re ta? Kabu gara ai chyeju wunli ngu ai hpe jaw ai. Dai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe, Hkristu jaw ai kabu gara ai chyeju ngu nna ngai shamying tawn da nngai re. Ya, dai ni anhte shaning ningnan de e shang wa ai bat masum rai saga ai. Nambat langai na bat kaw e, Yehowa sharawng awng ai shaning na, Yehowa sharawng awng ai masha ngu ai ga baw hte e, anhte n-gun atsam la lai wa sai ga ai. Anhte hpang na bat hta e, chyeju hta e, lam woi ya nga Karai Wa ngu nna, anhte sharawng awng ai masha hku na sanggawm sa lam hpe gaw gap ai aten hta e, anhte hkrai sha n re ai. Chyeju hta lam woi ya nga ai Karai Wa anhte hte rau rai nga ai, ngu nna myit n-gun atsam jaw byin nngai. Dai chyeju hta lam woi ya nga re majaw, dinghta mungkan ga ntsa hta anhte ru yak ai kyin dut ai challenge n nga mat sai re i? Mi anhte praise and worship hpung ni mahkawn ai i? Dinghta mungkan ga ntsa e anhte sak hkrung tawn sa ai ten hta e da, myit hkyi lit li pu ba ai lam ni hte anhte hkrum kadup ra ai. လူ့ဘဝကြီးထဲမှာ နေထိုင်လို့ အသက်ရှင်စဉ်၊ စုံစမ်းနှောင့်ယှက်ခြင်းများ ပြည့်စုံ။ Manu maga anhte kaw e dakat taw nga ai, anhte hpe chyam dinglik taw ai le law la ai. Ding re ahkying hte anhte ba mat ai, မောပန်းနွမ်းနယ် mat ai i, anhte ni kataw hkawn kau la. Dai ten hta e, kadai hpe dum dat lu ta? Yesu hpe dum dat lu, hkye la wa hpe dum dat lu. Ngai hkrai sha lama re gaw kayak ai le i? Dai rai majaw, chyeju hta hkawm ai re majaw, anhte hpe e kabu gara ai chyeju jaw ai. Dai gaw, dai ni anhte myit yu na lam hta e, dai chyeju hta kabu gara shangun ai Karai Kasang hta anhte kaning re lam ni hta wa anhte kabu nga ga ta? Dai ni gaw 2017 ning ma re majaw, tsun mayu ai ga baw hpe ma sanit garan tawn da hku re gaw, lata san tawn da Chyum laika chyawm e gaw, 33 lang na shakawn kungdawn daw kaji 1 kaw na 12 hku hta rai nga ai. Ndai 33 lang na shakawn kungdawn hpe anhte yu wa ten hta e, Yehowa hta e kabu myit dik ai, Yehowa hta kamhpa manoi manat ai, Yehowa ra tsaw lam hta hkan nang hkan sa, Yehowa hta e anhte na sanggawm sa lam hta sep gawk ap da a marang e, shi lam woi ya hta e anhte pyaw sha rai nna hkan nang ai, kabu hkanawm ai lam hte hkan nang ai, kamsham ai wa langai a na makamsham a lam hpe shakawn kungdawn shara wa gaw dai kaw e shakawn kungdawn tawn da rai nga ai. Dinghpring ai ni, tinang galaw majaw dinghpring ai n re. Yehowa hkap la shading jahpring la majaw, dai rai majaw, na wa tsun ai hta, dinghpring ai ni e, Yehowa hpe shakawn mu, myit dinghpring ai ni kungdawn nga sut nga ai. Tingse dum let Yehowa chyeju hpe shakawn mu, sumri rawng ai duriya hte shi a matu dum mu. Shi a matu mahkawn ga nnan mahkawn mu. Kabu gara jahtau let pyaw pyaw dum mu. Kaning rai nme law, Yehowa a ga dingman nga ai. Shi a amu nlang hte gaw kangka rai nga lu ai. Dinghpring ai hte tara dara ai lam shi tsawra nga ai. Lamu ga ting Yehowa a chyeju hte hpring nga ai. Yehowa a mungga hte sumsing lamu tai nga nna, shi a n-gup na nsoi nsa hte de a zawlung zawwa byin nga ai. Shi gaw namuk tara a hka hpe sumpum gumdin la da nna, sung htum ai shara hpe dum a dum hta mahkawng da nu ai. Yehowa a man e aga dinghkrit kamyin nga u ga, mahkawn mungkan e nga ai ni nlang hte gaw agam nga mu ga. Kaning rai nme law, shi a ga tsun nna byin nga ai, shi htet da nna shi a ga grin nga ai. Masha amyu ni a hpaji daw ai hpe Yehowa shanut kau ya mu ai, amyu baw ni a myit ai hku hpe shi hkum da mu ai. Yehowa hpaji daw ai lam htani htana a nga ai, shi a myit ai hku pru prat mi hte prat mi agrin nga lu ai. Kaning rai nme law, Yehowa hpe nawku ai amyu hte sali wunli matu shi lata la ai abaw gaw a nga ai. Ya ndai gaw anhte yu wa dan hta e, shakawn kungdawn sara wa hku nna, Yehowa hpe anhte shakawn kungdawn ging ai lam hpe nambat langai hta shi tsun ai. Rai gaw, dai shakawn kungdawn ging ai lam hpe hpa majaw anhte shakawn kungdawn ging ai ta? Mungga ga baw hta e Hkristu jaw ai kabu gara lam a majaw, anhte shakawn kungdawn ai re. Dai shakawn kungdawn ai kaning re lam ni a majaw anhte shakawn kungdawn ai. Kaning rai nme law nga nna me kaji 4 kaw na anhte lu daw de anhte hti mat wa hte, dai gaw anhte shakawn kungdawn ai lam hpe hkrang shapraw ai Yehowa lata amu, shi a myit jasat hte shi a chyeju lam sanit hpe e, dai ni anhte jawm hkaja na matu anhte shajin nga ga ai re. Tsawra ai nu wa ni, nambat langai hta e, anhte na asak hkrung sa lam hta e, Yehowa hta anhte gara hku kabu lu ai, hpa majaw anhte kabu ai. Chyeju hta lam woi ya ngu na, mani na bat hta tsun ai, dai chyeju hpe anhte hpe gara hku jaw ai. Nambat langai gaw hpa baw re ta nga yang, Yehowa a aga a majaw, dai hpe gaw chyum mungga hku na gaw mungga nga na tsun ai, i, anhte yu mi masha ni tsun ai gaw, numhkyet numra hku na anhte daram tsun ai. Anhte chyum masa hku na bai jang gaw, mungga nga, Yehowa na n-gup n-gau kaw na pru wa ai ga hkaw ga ding ga ya ni yawng hpe, anhte gaw mungga ngu hku na anhte hkap la i. Re gaw, ya na gaw, nambat langai anhte chyeju shakawn ging ai lam na, shi a mungga a majaw anhte kabu ai. Daw kaji 4 gaw hpa baw tsun a ta, Yehowa a ga dingman nga ai rai nna, ta. English Chyum laika kaw bai yu dat yang gaw, "The word of the Lord is right," nga i. Dingman nga ai majaw re. Pale palau n nga. Yehowa rai sa nga yang, rai sa re. Shi tsun da ai ga, ahkying aten hta hkan nna chyinghkraw galu ai lam ni nga yang nga. Rai tim, Chyum laika kaw gaw, dai hpe atsawm sha kamsham let hkan nang ai ni gaw, Ehpesu hpung masha ni gaw shagun dat ai ga daw hta e, kasa Pawlu gaw hpa baw tsun ai, Karai Kasang gaw ram ging ai aten e, aten ladaw ku jang, n dat da ai chyeju a sali wunli nga na tsun ai i. Yehowa shi tsun ai ga hpe galoi n malap. Anhte shinggyim masha ni chyawm me gaw, dai lam hpe daw run yang daw run kaw na re ai. Rai timung, shi galoi n malap ai. Ya nang gaw e, shi jahku lang na shakawn kungdawn gaw, shakawn kungdawn sara wa kalang bai shagawp ai ta, hpa baw tsun a ta nga ai. Yehowa a tara ra n rawng ai rai nna, myit masin hpe shalan shabran ya ai ta. Ya hte gaw, anhte magam gun manang langai mi tsawm na ni kaji sa ma ai. Shanhte magam gun manang shada hpung set hkat ai di na, i, tsun ai ta. Chyeju hte sara Maw San Awng hpe naw tsun ya rit law, shi a n-gun jaw ga loi mi na yang gaw, ngai bran na zawn nga law, ngu na tsun ai ta. Nang gaw shi sa mi kaji rawng taw majaw le, i. Ya ngai shi hpe hpung shaga, i, hkau e, myit ru yak ai lam mung gaw, kadai mung gaw, mung gaw nga, gaw ngai rai timung she mani hkawm timung, myit gaw hta gade hkrap taw, kadai chye na mung n re gaw. Shi hpe nga tsawm na shala jaw, mani gaw myan hkawm nu a, ngai yu yang. Ngu mayu gaw, i kalang lang anhte kamhpa marai langai nga majaw, i ga gaw ga ding ga ya. Ngai sa, jahtum jalai byin wa timung, ngai lit na hpa hkum tsa ngu tsun ai shi i, dai ni kabu lu na. Ya nang gaw e, shakawn kungdawn sara wa tsun ai. Kalang na dinghta mungkan ga ntsa na n-gun jaw ga i, the word of encouragement. Anhte ga myit mada. Rai timung, anhte kaja wa myit mada ging ai gaw, Karai Kasang kaw na shi. Dai lam hpe i lam kru gaw anhte bai mu lu wa na re. Dai majaw nambat langai gaw na, Yehowa na n-gup n-gau kaw na pru ai the word. Ndai gaw na, anhte myit masin hpe shalan shabran ya. Dai majaw myit i, anhte praise and worship team ni mahkawn ai ten hta e, mungkan ga na kyin dut ai lam ni gade hkum kadup nga rai timung, dai ten hta e, Maw San Awng hpe kam dai, shi n rau taw, shi kaning n chye di le i, Karai Kasang n rau ngu mi nga ga i, engage byin taw ba n nga ai hpung. Dai ten hta Yehowa hpe dum dat. Dai gaw, myit masin hpe shalan shabran ya chyeju re ai. Dai ni na myit hta anhte hti wa daw kaji 6 wa hpa naw tsun a ta nga, Yehowa a mungga hte sumsing lamu tai nga ai. It has a power. Anhte ga jaw hpa power n nga le i. Anhte yawng chye ai. Sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan majang ai shaloi, byin u ga, ngu ga lahkun mi hte sha, shabyin ai wa. Dai ni anhte a mungkan gaw hkrum kadup taw nga, anhte a na manghkang lam ni kaw na shi n-gun jaw ga langai mi anhte shalan shabran ai n mai byin ai. It's about the world. Dai hte maren sha, dinghta mungkan ga ntsa de hkye la wa, shi dat ya wa, yup wa ten hta, tengman ai lam. Myen chyum laika gaw tama taya, anhte hpe lam madun taw nga, kalang lang anhte hpa re n chye ai. Shinggyim masha shada da hpaji jaw hkat ai kalang lang, n re ai she rai wa re law. E, na re ai zawn nga sa hpyawp la mat ai ma gai nga. Yehowa tara hta ra n rawng ai. Shakawn Kungdawn sha, dai majaw hta, nambat langai hta shi tsun ai hta, byin u ga ngu na, n-gup n-gau na hpaw tsun wa hte byin wa mungkan hta anhte nga ai, nambat langai anhte myit dum ra. Hkristu hta, Hkristu jaw ya kabu gara chyeju hta e tengman ai mungga hta anhte lu nga ga ai ngu hpe e, anhte dum ga, myit hta hpa bawm yin kyu hpyi dan hta, tengman ai lam hta e anhte hkan nang hkan sa, mungga hta anhte hkan nang hkan sa. Nambat langai hta, anhte kabu gara chyeju gaw mungga ngu ai, Yehowa hte anhte galoi htinglu htinglai ya nga ai connection e, matut mahkai lam hpe shabyin ai, shi a ga a majaw, the word a majaw, anhte ni kabu hkun dum lu re ai. Nambat lahkawng hta gaw, word ngut jang gaw walk rai rai sai i? Anhte sumsing lamu de ginding aga hpe hpan, masha hta lai na nga mai yawng gaw byin u ga. Shinggyim masha hpe hpan majang ai shaloi gaw, ahtu sape she rai sai shaloi gaw, ga yun hpe la nna, shi a hkrang bung hte maren shachyaw wu ai. It is not just a word, it is a walk. Gaja wa magam bungli bungsi lawm wa sai. Dai majaw, daw kaji 4 kaw sha shi tsun ai hpa baw sai ma, Yehowa a ga dingman nga ai rai nna, shi a amu nlang hte gaw kangka nga lu ai. Dai ni mungkan hta creative byin ai lam hpe grai tsun ai i? Rai timung, gaja wa genuine nga i, gaja wa kangka, gaja wa ra n rawng hkra hpan majang ai Karai Kasang she re ai. Dai re ai majaw, anhte a lata hta e, anhte a singawm sa lam hta shi matut na, galaw ya na lam gaw, Karai Kasang perfectness shi a na kup tsup ai lata amu hta anhte naw mai grin na. Dai rai majaw, kagam ga a lam hpe anhte law law lam na ga i, dibu sama gaw kagam ga hte gumnya nna dibu hpe galaw zawn, anhte na asak hkrung hkawm sa lam hta, mahkawn hti hkum 3 tsa 8 shi hpe anhte hkawn yang, she tsun ai law kalang lang, dai mahkawn hpe gaw gaja feeling hte anhte hkawn chye ai. Dinggai ni hkawn yang, ma sala ngai law hkra hkra hkawn ai re law, Madura ai hku ngai hpe lajang, nye hkai, nga hka mi naw lawm ai law, ma ngai hpe lajang, nga hkra na, i gai manoi hku na tsun. Rai timung, kalang lang Karai Kasang a na shaping, anhte n hkam ai. Jonathan Edwards ngu ai, 1700 jan ning hta America mungdan hta manu maka rai na shi gaw evangelist kaba rai nga. Shi a baw tsun na da nga, all his works are perfect. Shi a amu bungli yawng kup tsup ai. All his walks in grace. Shi a lata amu hpe kaba dik htum ai lam hpe gara kaw wa mu ta nga yang, chyeju ngu ai kaw wa mu ai. As well as in creation nga i. Oh, mungkan hpe hpan majang tawn da ai ra n rawng ai lam hpe anhte mu mada lu ai zawn, chyeju ngu nna mai Yesu hta wa madun ai lam hta gaw kup tsup dik htum ai rai sai. Dai hpe anhte dum ra ai. Dai gaw, Yawhan a laika daw kaba 1 daw kaji 17 hta, jep ai tara gaw Mawshe kaw nna rai nna, chyeju hte tengman ai lam gaw Yesu Hkristu a marang e tai wa sai, da. Hpan da hkrum ai ni, mungkan a na gumlau gumle lam amyu myu hta anhte mani manoi byin mat ai i? Ya di, ramma praise and worship ni hkawn ai sha, ngai galoi ma yaw nawng ngai, oh, hpa gaw hai nga taw tim, ngai nanhte mahkawn shakawn ai hpe ngai madat taw, gara ngai ling galaw la na. Ngai dai ni du hkra gaw manu maka lu ling galaw taw nga ai. Dai zawn hkra, nanhte lata mahkawn gaw, ngai zawn re ai wa hpe, nye myit gaw ngai hkra i ngai, oh, hpa gaw ngai ndai hpe ka la let, ngai zawn re ai wa hpe, da. Ngai zawn re ai wa a matu, wudang hta shi si hkam ya sai. Ngai zawn re ai wa hpe, Madu Yesu, nang le nga gam, sala lawm ai i, manup ga kayawp, nang le, ngai bai wa ai ten hta, ngai hpe hkapawk hkalum la ai, aga, dai majaw Jonathan Edwards tsun ai hkrai jaw, his works are perfect. We can see that work in creation and as well as in grace. Chyeju kaw ngu ai re. Dai majaw Yehowa na, anhte a na singawm sa lam hta lam woi ya nga, shi galaw ya nga, design, shi galaw ya nga ai, lata amu hta anhte na singawm sa lam shaping, anhte n kam hkam ai i? Madu ra tsaw awng hkrawng ai hku na anhte gaw gap hkam ai rai yang, anhte na singawm sa lam gaw, dai kabu gara chyeju hta masha man hta anhte dan dawng lu na gaw, anhte myit sawn mai lam langai mi rai nga ai. Nambat masum hta gaw, Karai Kasang gaw magam bungli galaw, dai hpe amying shabrai shi n galaw. Anhte dinghta mungkan ga ntsa hta myit jasat lahkawng nga, mayam myit hte madu myit ngu nga, madu myit rawng ai wa gaw magam bungli hpe tsawra manu shadan ai hte galaw ai. Mayam myit rawng ai wa gaw amying shabrai galaw ai. I, mayam myit rawng ai wa gaw nga, i, ngai nang kaw ma kalang tsun ga sai shadu sai. Magam bungli bungsi galaw sun chye taw gaw, ma naw, i, bungli hkring ten bau teng a de, ning ku sharawt ta gaw naw, ning de jahkrat sa, ye, cha hkra di. Ala sha wa shajan galaw, shajan galaw timung, kadai mi hpa me, shabi shabrai shajan jaw na mung n re. Ya rai timung, ya nang gaw, anhte hpe Karai Kasang galaw gaw, lovingness, ye, kindness, loving kindness hte anhte hpe galaw. Tsawra ai myit hta, Karai Kasang galaw ya taw nga, anhte a magam ni yawng tsawra myit hta npawt nhpang ai rai. Dai rai majaw, nang gaw e, myit na anhte hti maw, 33 nang na shakawn kungdawn daw kaji 5 hta, dinghpring ai hte tara dara ai lam shi tsawra ai, lamu ga ting Yehowa a chyeju hte hpring nga ai. Teng nga yang gaw, tengman ai Karai Kasang rai majaw, if you cannot do it good things, go to hell. Ngarai de sa ra. Rai timung, dai hta e chyeju gaw da, mungkan ting hta hpring nga ai da, yaw, nu wa ni e. Ka, dai na gaw e, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 5 gaw e, Madu Yesu bum tsa ai hkaw ai ten hta na la, myit hta hkam sha i kalang lang a mungkan grai tara ngu na ngai yu ai ten hta, Karai Kasang a na tsawra myit ngu ai gaw, yawng a matu maren sha re nga, Madu Yesu n-gup ngu na tsun. Dai tsawra myit hpe manu shadan let chye hkap la ni gaw lachyum rawng wa. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 5 daw kaji 45 hta, sumsing lamu hta nga ai anhte a Kawa a kashu kasha ni gaw nanhte tai marin dai. Kaning rai nme law, n kaja ai ni hte kaja ai ni a ntsa, shi a chyeju, shi a jan hpe shi pru shangun nna, ning re kasi e jan hta jan pru wa shaloi e, anhte kamsham ai ni a matu sha dum ai jaw ai e. No, yawng a matu maren sha, jan pru nga, dinghpring ai ni hte n dinghpring ai ni a ntsa e marang jahtu ya wu ai. Dai ni anhte Hkristan tai lu ni sha, Madu na, Madu Yesu Hkristu a na ticket e, to enter the kingdom of God, dai ni tawn ta n rai. Dai hpe sa la ai ni jaw gaw, rai tim, jaw na ngu gaw, shan hpraw, shan chyen, shan chyang, shan hkyen i, hpaji chye ai, n chye ai, yawng a na matu re ai. Dai majaw Hkristu jaw ai kabu gara chyeju ngu hpe anhte myit wa dan hta, dai kabu gara chyeju gaw, shi a n-gup aga, shi a magam bungli hta tsawra myit hte anhte hpe jaw. Ngai grai jaw mayu taw nga rai timung, ngai gaw n sa la ai, gara hku na i atik anang n mai jaw ai le. Dai majaw myit ngai hpaw tsun ai. Chyeju ngu ai hpe, shi jaw ai tsawra myit ndai hpe, anhte chyeju dum let hkap la yang, anhte gaw lachyum rawng ai. N hkap la yang, anhte myit sha re ai. Mi hpaw kaw tsun ai Jonathan Edwards ngu wa gaw, lani mi na nhtoi hta shi tara hkaw, shi hpe hpung ai mi tara hkaw na matu shi hpe saw. Dai hpung gaw ngai yu yang lami hpyi lahpyi re hpung rai sa ma. Amying shaprai galaw taw ai magam, she hpung masha ni grai law ai hpung rai sa ma. Nawku jawng gaw sa na shinggan gaw maru marang galaw taw sa ma. Dai shiga hpe Jonathan Edwards ma na, na dai ni na invitation hpe shi hkap la nna sa. Sa ai ten hta shi mungga galu ai mi hpe hkaw. Dai mungga na lam gaw hpaw ta, The sinners in the hand of angry God. Pawt sindawng taw nga ai Karai Kasang a lata kaw na yubak kap ai. The sinners in the hand of angry God. Ngu mu ga. Dai kaw e, yubak kap ai ni katut sha na lam 10 hpe shi ka tawn ta. Dai shi jahtum jalai shi hkaw ga, nanhte ni dai zawn, dai zawn ya, mungga galu na tsang ai majaw, dai daw ba tsun sai i. Yubak ndai hku ngarai di hte gara hku hkrat na lam hpe ahkyet 10 hpe shi tsun. Jahtum hta shi hpa baw tsun a ta nga yang, therefore, let everyone that is out of Christ now awake and fly from the wrath to come. Yubak a na shabrai ngarai ngu ai na hka la ai, ndai hpe anhte yawng katut sa na re. Dai re ai majaw, dai zawn re kaw na anhte lawan kyen pru wa na da, Karai Kasang a na pawt sindawng kaw na lawt ai lam hpe jaw ai chyeju lam de anhte lawan sa wa ga. Shi de hpe hkaw. Dai nawku hpung e hte de galai shai wa nna New York mare kau hpa e, ninghtoi dai nawku hpung langai. Ya, anhte myit yu ra la, anhte hpa majaw chyeju kabu gara lu ai. Karai Kasang na tsawra n gaw n goi lam a majaw, dai ni anhte kabu gara lu ai re. Dai tsawra myit hpe anhte hpe gara kaw shadat shadawng a ta nga yang, shi a na wudang ntsa kaw e, anhte a matu galaw lai wa ai, tsawra myit hte galaw ai magam amu kaw mu lu ai re. Dai hpe dai ni anhte Hkristan ni gaw chyeju ngu nga ga ai. Dai chyeju hpe manu shadan na mung anhte sha re ai. Chyeju hpe shinggan na mung anhte sha rai nga ga ai. Nambat mali, anhte hpa majaw kabu gara lu ga ta? Shi a n-gun atsam a majaw re ai, da, myit hta anhte hti lai wa shakawn kungdawn hta e. Daw kaji 8:9 gaw, Yehowa a man e aga ting hkrit kamyin nga u ga. Ngai gaw Malaysia nga yang, n chye myit galai ni hpe ngai grai mau ai ngu. Kaga ten hta ngai n hkrit tim, muk woi jang ngai grai hkrit ai, ngai hpe ti bun ai zawn nga i, Malaysia kaw le muk grai chye ai majaw shana le, nanhte nga ten hta byin ai kun n chye law. Ngai kalang sa lam yang, 2003 nga jang, marang kaba rawt htu ayai bang wa muk wa la. Sai kye ban jawn ku yang ngai, hkau zaw doi du e, dai noi shinggyim kaw ai, naw kan hkring nga na marang noi hkoi yang, hkau, dai hkoi na nat kaw wa, hkau jan du mat na ra ai nga i. Ya nang gaw tsun ai, shakawn kungdawn shara. Hpa gaw tsun a ta, Yehowa a man e aga ting hkrit kamyin nga u, mungkan e nga ai ni nlang hte gaw agam nga mu ga. Kaning rai nme law, hpa majaw agam ra? Shi ga tsun yang byin nga ai, shi htet da nna shi a ga grin nga ai. Shakawn kungdawn shara wa gaw, hpaji a muk nu wa re majaw, history hpe atsawm sha e, labau hpe shi yu wa ai hta, Yehowa gaw galaw tsun ai hte maren galaw ai. Ga shadawn u ga yak u gaw, Kentucky mungdaw gaw Noa sanghpaw nga ai. Aga hka hte yawng atsai sha di kau sa na re nga ai hta, shinggyim masha ni n kam. Mesopotamia mungdaw hta e ting re, mungkan ni hpe li pru hka gaw grau na pru wa na re ta, n kam. Gara n kam. Dai majaw, Noa gaw sanghpaw li hpe gade ning shachyaw ra ta i? Gade ning tau? 100 ning. Anu e, shinggyim masha n kam, hpyit ai. Ya nang gaw shakawn kungdawn shara wa ga saw taw hpa baw re ta ga, shi a na power lam e shi tsun nga. Aga ting hkrit kamyin nga u ga, aga ting agam nga mu ga, da, kaning rai nme law, da, hpa majaw, ngai gaw reason nga ai, da, shi tsun. Hpa baw reason rai ta nga yang, shi ga tsun yang byin nga ai, da, shi tsun ai hte maren byin ai. Rai n byin shi hpa nga, byin nan byin ai ngu hpe shi labau hta mu ai. Shi htet da ai ga, ai ma grin nga ai. Galoi ma byin. Dai rai majaw, nang gaw tsun ai hta e, Chyum laika shara langai mi hpa baw tsun a ta nga. Man may not listen to God's word, but he never speak in vain, da. Garai, shinggyim masha ni gaw, da, Karai Kasang a ga hpe madat kam yang mung madat ai, da, madat kam yang mung madat ai, da. Rai timung, ngai chye lam langai nga, da, Karai Kasang gaw n re ai hpe galoi n tsun ai, da. Vain ngu gaw, i lila hta n tsun ai ngu hpe tsun, n tsun ai. Nu wa ni, yet shi magam bungli gaw nga tsun sai i. Karai Kasang lam magup hpe dang di ya lu ai ngu anhte chye ai le, dai hpe gaw, Karai Kasang a na nature masum nga i, langai mi gaw, omnipotent God nga i, potent ngu gaw dang di, potential hpe tsun ai, potent. Dang di re. Omniscience ngu gaw ya du wa na, lam magup hpe chye wa re. Ngai mi gaw hpa baw re ta nga yang, lam magup hta anhte hte rau rai nga, anhte hte omnipresence, anhte makau marang gaw. Dai gaw God's nature ngu hpe anhte yu wa de na, ndai lam sum galoi ma lawm. Ya anhte hpe kabu gara shangun lu ngu hta e da, hkrit na matu hpe sha tsun taw n ni? Mungkan ga na anhte a na yak ai kyin ai lam ni mahkra hpe, dai majaw, anhte a na myit ru myit ra nlang hte hpe kabai mara dau nga na shakawn kungdawn hta htap hte tam tsun ai. Kasa Pawlu mung dai hpe sha tsun ai, Hkristu hta kabu gara nga u, dai hpe majaw e, anhte a myit ru myit ra nlang hte hpe e, ap da u. Kasa Pawlu dai sha tsun ai. Dai power ngu ai n nga dam ai wa rai yang, anhte ni hpa ma kamsham ma n nga i? Dai na nambat mali hta e, shi a n-gun atsam a majaw, anhte kabu shangun lu ai n re i? Nambat manga, shi a chye chyang ai lam a majaw, anhte kabu gara lu ai re. Masha amyu ni a hpaji daw ai hpe Yehowa shanawt kau ya mu ai. Amyu baw ni a myit ai hku hpe shi hkum da mu ai. Matut na anhte hti wa yang, 1 Korinhtu daw kaba 3 kaji 19 kaw na 21 hta e, kaning rai nme law, ndai mungkan ga na hpaji byeng ya gaw Karai Kasang a man e angawk angak she re ai. Hpa majaw majaw Yehowa shangut kau ya mu hta i, nang gaw anhte chye na ra lam gaw, Karai Kasang a myit ra hku n hkan ai sha, anhte shinggyim myit ra hku na hpaji daw ai lam hpe nang gaw shakawn kungdawn sara wa tsun ga, shangut kau ya ai. Shanut kau ya. Rai timung, Yehowa ra saw awng sawng ai lam hta hkan nang hkan sa ai lam hpe e, anhte hpe nang gaw chyeju hte wunli ra. Dai rai nna, hpaji rawng ai ni hte, shanhte hpe hpaji hte shi shakrip wu ai. Hpaji rawng ai ni a myit ai lam kaman lila rai nga ai gaw, dai Madu chye ya nga ai, nga nna ka da nga ai. Dai re ai majaw, kadai rai timung, masha hta e hkum gumrawng nga mu ga, kaning rai nme law, yawng mayawng hte gaw nanhte a npu e rai nga ai. Mungkan ga na hpaji ngu hpe hpa majaw shanut kau ya. Nang gaw kasa Pawlu hku na mung, mungkan ga na hpaji byeng yau Karai Kasang a man e angawk angak e. Dai aten na ni hpe shi tsun nan tsun ra. Hpa majaw, Heleni htunghking grai rai na kapyawn taw nga ta, yawng gaw reason hta sa. Anhte philosophy hpe lami hkaja ai hta, i hpa lawm ma ta, galoi rai timung cause and effect gaw, အကြောင်းတရားနဲ့ အကျိုးတရား ngu hpe galoi ma study galaw. Greek masha ni gaw reason n nga hpe galoi galaw, dai pyaw Aristotle hpe mi hti hti, Plato hpe mi hti hti i. Anhte hti wa de na, galoi mung cause and effect a lam hpe tsun. Tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang a hpaji daw ai lam, Karai Kasang na hpa wa gaw miracle she rai gaw. Dai miracle gaw nang kamsham ai rai yang, anhte na sumgawm sa lam hta byin. Dai miracle ngu ai byin wa majaw, anhte gaw n dang chye lu ai majaw, shinggyim masha na out of reason rai majaw, anhte gaw miracle, mauhpa lamik kumla nga i. Nang mung lu galaw, ngai mung lu galaw, kadai mung lu galaw hpe anhte mauhpa ngu na ahtu san kadai n shadu ai. Rai timung, ya nang gaw Karai Kasang e maw ai lam mahkra hte gaw mauhpa she rai, amazing. Dai hpe grace nga i, chyeju ngu dai rau, chyeju ngu byin wa lam a matu, human reason hte gara hku ma mai byin ai. Dai majaw dinghta mungkan ga ntsa na ni hpe e, kaya jahkrum ai zawn re i, angawk angak shabyin ai gaw dai rai nga. Ya dai ni du hkra, hkye hkrang la ai chyeju a lam hpe n kam ai ni nga. Hpa majaw, dinghta mungkan ga na bawnu hte reason naw galaw taw nga. Ndai n mai byin ai, concept mari gara hku na mai byin na. Si ai ni hpe rawt ai gara hku mai byin na. Dai rai nga. Dai rai majaw, anhte a na mungkan na lam hpan da hkrum ai ni a na bawnu hta sha anhte hkrung ga nga yang, dai ni anhte a na chyeju ngu hpe anhte mu lu na tsep gaw n mai byin. Rai timung, dai hta e, anhte na chye lu na lam hta e, grace ngu ai gaw faith kaw na sa ai. Chyeju ngu gaw kamsham ai. Dai kamsham ai lam hpe nang reason ga hku ma n lu jaw. Nambat manga hta e, Yehowa na hpaji daw ai lam hta e, nang ngai anhte dai hpe e hkan nang hkan sa kamsham lu ai rai yang, kabu gara chyeju lu na re. Shing n rai, mungkan ga na reason na lam chyu hku nang hkan taw rai yang gaw, hki ba hte lit mi hpa lam hta htum na re. Dai majaw hpaji ningli sara wa gaw, kaman lila, kaman lila, kaman lila ngu hpe tsun ai hpa majaw, mungkan ga na myit dai hku sa sawn ai majaw, kaman lila she re. Aga mi kaw na Karai Kasang myit ra hku hkan kau yang ngut sai hpe. Nambat kru hta anhte hpa majaw kabu gara lu ai re. Yehowa sadi dung ai majaw re. Daw kaji 11 hta e, myit hta hti wa sai. Yehowa hpaji daw ai lam htani htana anga nga ai. Shi a myit ai hku prat mi hte prat mi agrin nga ai. Shakawn Kungdawn laika ting hta kahtap kala, kahtap kala na lawm ai gaw hpa baw rai ta nga yang, shi a chyeju htani htana agrin nga ai, shi a na tsawra myit htani htana agrin nga ai. Ndai lam ndai lahkawng hpe galoi ma, Shakawn Kungdawn laika ngu shagu ngu na daram gaw, dai lachyum hpe lam hte lam tsun ai. Grin nga ai lam hpe tsun ai. Rai kalang lam myit yu ai. Htani htana agrin nga ai sumsing lamu mungdan ngu ai lam hpe myit dat yang, htani htana grin ai lam hpe n galaw lu ai wa lama tsun ai rai yang, ngai tsep gaw n lu gap na re ai. Spurgeon, Charles Spurgeon ngu gaw, ndai anhte Hkristan labau hta e galoi ma e quote bai galaw ra ra re ai. Ningbaw ningla langai mi, shi a baw tsun ai ta nga, Yehowa tsawra myit gaw mungga hta dan dawng nga ai. Shinggyim masha a dan dawng ai lam gaw adawng angawng re ai, chye dum ai lam sha re ai. Yehowa a sadi dung ai tsawra myit gaw htani htana tengman mai kaja nga ai, nga na shi tsun. Yehowa hta dan dawng nga ai lam langai mi gaw da, shi a na tsawra myit hta e byin pru wa ai chyeju hte tengman ai lam ngu ai mai kaja lam hpe shabyin ai lam re ai. Anhte shinggyim masha ni a na dan dawng ai lam langai gaw, chye dum ai hte angawk angak re ai lam re ai. Dai tsawra myit dai wa, da Spurgeon tsun ai gaw, htani htana she re ai. Htani htana she. Dai majaw, human reason hta hkan nang taw ai ni, galoi ma yu dat yu. Dinghta mungkan ga na nga mu nga mai pyaw lam ngu ai, anhte hti lu ai nhtoi ladaw langai mi a matu shachyut ai majaw byin ai. Htani htana lam hpe myit dum ai ni, Karai Kasang a lam hta yet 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 na myit hkan ai. Dai lam hpe anhte jawm myit n-gun la ga, nna ga saw mayu ai. Sanit hta gaw ahkyak htum rai nga ai. Mi shawng e tsun ma wa lam kru hta e yawng hkra the crown a i, shi a na tarafu, janmau ngu na mai tsun ai ahkyak htum lam langai mi gaw, shi a chyeju a majaw, anhte kabu gara lu ai re. Daw kaji 12 hta e, hpa baw tsun a ta? Karai Kasang ngu ai, Yehowa hpe nawku ai amyu hte sali wunli matu shi lata la ai abaw gaw a nga ai. Shi a sali wunli a matu shi lata la ai. Yawhan a shagun dat ai laika ni hta e, hpa baw tsun ai, kasa Yawhan. Shi gade daram hkra respond law, dai majaw, i anhte theology hta gaw predestination nga lawm wa. Dai hpe kam ai ni nga, n kam ai ni nga. Gara maga tinang tsap na jaw, dai tinang na myit sha re. Rai timung, Yawhan tsun yu gaw, shi shawng ai hpe tsawra la ai re. Jaw ai dai. Anhte hpe gaw moi chyaloi nhtoi kaw na, hkritung kaw na Yehowa lata tawn da re. Jaw ai. Karai Kasang Yehowa gaw, kaga nawku htung ni kam ai zawn zawn e na i hka ma, shawng na aprat hta nang ndai kaja wa majaw ya ndai kaw e nang grau madang tsaw hku na lu nga di, shawng na aprat hta n kaja wa nang prat tup jaw lup, na a sakawm sa lam gaw dun ye ye masha hku na nang hkrung sanup nga na, predestination hku na galaw da n re ai. Masha shagu hta ya myit di anhte tsun lai wa lam kru hpe anhte yu wa yang, tsawra myit hpe masha shagu hpe jaw ai. Knowledge, myit sawn ai lam hpe masha shagu hpe jaw tawn da. Rai timung, lata na ahkang jaw tawn da lam hta, ngai gaw dai hku sha hkam na. Tinang lata la, Karai Kasang gaw nang hpe ngai hpe masha jabyak tai u ga, nga na hpan da ngai mung n nga. Dai re ai majaw, majaw hkrang bung hku na hpan tawn da. Ya nang gaw shi gaw mungdawn sara wa tsun na, hpa baw tsun, sali wunli a matu shi lata la ai abaw gaw, nga mai gaw, ngai gaw left over re i, ngai hpe gaw n lata ai majaw, ngai na sakawm sa lam ndai hku rai nga ngu nna, prat tup jaw lup na hku hkyung ai hku na anhte nga na i? Dai majaw, myit di tsun ai, Jonathan Edwards tsun ai, dai rai nga. Sinner in the hand of angry God. Yubak Karai Kasang a, pawt sindawng nga Karai Kasang a lata kaw nna, yubak kap ai ni? Lam shi hpe aten akin na hka tsun ai, jahtum shi na sentence langai mi sha re. Dai re ai majaw, kaja gaw dai langai hka tsun ai shi dai shi. Dai re ai majaw, Yehowa a na pawt sindawng ai kaw na lawan pyen hku wa nna ta, flying out of from the wrath of God nga ye. Enter to his grace. Shi a chyeju de lawan shang wa ri. Tsawra ai nu wa ni, ngai hpe gaw lata di na, nat jaw hku na si wa, nye kajum gaw, nat jaw hku si wa u ga, ngu na Yehowa gaw n hpan da na re. Dai ni hta anhte masha shagu gaw mungkan ning na kabu gara shiga hpe grai na nga ma. Rai timung, shinggyim myit ni hpe machyu na i, ngai ndai gaw n mai byin ai wa re, n mai byin ai wa re gaw, n mai byin ai lam hpe chyu chyu mahta na anhte sakawm sa hpe lup kau na i? Shing rai n mai byin ai mungkan lapran hta e mai byin ai hpe e galaw lai wa ai, dang di lu ai myit e lam kru hpe tsun. Dai Karai Kasang a lam hpe mahtang anhte myit manoi nna kamsham hte, shi a chyeju a wang de e anhte n shang wa ging ai i? Anhte a Madu Yesu Hkristu a Kawa rai nga ai Karai Kasang gaw a nga u ga law. Shi gaw sumsing lamu lahta tang hta e wenyi hte seng ai shaman ya ai lam amyu myu hte Hkristu hta e anhte hpe shaman ya mi ai. Anhte gaw tsawra ai myit hte shi a man e chyoi pra ai ni hte mara n rawng ai ni tai wa u ga. Ginding aga garai n lat yang nna, shi anhte hpe Hkristu hta e lata la mi ai. Tsun mi u gaw hpa baw rai ta? Hkristu hta e anhte hpe lata la re. Hkristu hta e, maw san awng gaw mai sa, laga wa n mai sa nna Hkristu n tsun ai. Shi hpa baw tsun ai rai? Mungkan ga hta hki ba lit li hkrum ai ni yawng hte e da, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na re. Tsawra ai nu wa ni, dai gaw anhte hpe chyeju ngu ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, dai ni, Karai Kasang a na chyeju a majaw, myit dinghpring ai ngu na shaga hkrum ai ni, san seng ai ngu na shaga la hkrum ai ni, anhte 2017 ngu ai sanggawm sa lam hpe anhte gaw gap sa wa ga yang, hpa majaw, dai ni nang ngai anhte kabu lu nga ga ta? Nambat langai gaw shi ga a majaw re ai, mungga re ai. Nambat lahkawng, shi a magam bungli a majaw re ai. Dai magam bungli hpe e chai la bai shi n galaw ai. Nambat masum hta tsawra myit hte shi galaw lai wa re. Tsawra myit hte jaw ya hta e, anhte hpe nam ku hpe dang di ai ngu ai shi a na n-gun atsam, the power, ndai mung naw lam madun ya nga re majaw, nambat manga hta e, shi a chye chyang ai lam ngu ai, shi hpe kamsham ai lam hta anhte hkan kapyawt na nga nna, htani htana ga sadi a na wunli hpe jaw na matu, anhte hpe htani htana grin nga ai tsawra myit hpe chyeju ngu hta madun ai Karai Kasang hta anhte tut nawng hkan nang hkan sa ga let e, matut nna kabu gara ai hte shi a sakse hkum ni anhte tai sa wa ga, chyeju rai nga sai.